Roedd fy ffrind Rhys wedi deud cymaint roedd e eisiau dod i'n weld i yn ystod y gwyliau a mynd am dro. Wyt ti'n barod am y penwythnos? Ie, dwi'n barod i fynd am methu aros i weld i. Mae paratoi cyn i chi fynd yn allweddol. Ac ro'n i wedi gwneud sawl gwaith o'r blaen. Ond roedd yn dal yn syndod i weld e'n cyrraedd heb baratoi ar gyfer y tywydd. Gobeithio bod dim ots ganddo fynd yn bwtlyd. Neu rewin gorn. Doedd e ddim i weld yn gwybod nad yw lawrlwytho map ar ôl i chi gyrraedd bob amser yn opsiwn. Ac y gallwch chi gael eich ynysu gan y llanw. Ond ie, doedd dod â barbecue ddim y syniad gorau. Doedden ni ddim eisiau cychwyn tân gwyllt. A doedd e ddim yn gall iawn gyda'i sbwriel nes i fi ei siarsio i fynd ag ei adre. Ond yn y diwedd fe ddaeth ei ddeall y drefn ac fe gawson ni amser gwych. Ar tro nesaf dwi'n siŵr y bydd e wedi paratoi'n well. Er mwyn gwneud y gorau o'ch diwrnod allan yng nghefn gwlad, gwnewch yn siŵr eich bod yn cynllunio ymlaen llaw. Cadarnhewch eich llwybr ar amodau lleol fel y tywydd a'r llanw. Cynlluniwch eich antur, sicrhewch eich bod yn gwybod beth i'w ddisgwyl a beth allwch chi ei wneud. Mwynhewch eich ymweliad, creuwch atgof. Parchwch, diogelwch, mwynhewch. Dilynwch y cod cefn gwlad i gael hwyl a sbri yn yr awyr agored.